Taisa nangjaknani bagwi. Chwng sama log logi, ekdom log logi no wngkha, wngma to. Twi maya onek din wngkha chwng. Hwnkhe tabuk sir to sao phangko bwskango manano tini maya hwnkhe teisa call khaidi. Kwrwi je twi rio, mo twi no to khirok je suglak bui sakai do, je twi ni condition. Abo khe bahai khe twi nung manai ba borok. Hello. Hello. Baithang babu. Ang MDC Prasmita Debbarma. Ang tabuk Lengtibari phaiso paijak do. Bongoroni supply nosto bare bar call rikha himno office o. Lengtibari na? Actually, sir, supply to nosto ya do, sir, supply cholijak no. Obo hwnkha khe aroni, I think, tabuk, sir, nwng a jaga da tabuk? Ekdom location o nang tabuk. Location o nang na. Tam chwng kamo Lengtibari ni hwnkhe cholijak no to, sir. Hwnkhe main ko hwnkhe aboni kolam pipe phaimya, sir. Hwnkhe a kolam pipe phaimya wngwi aroni leak wngwi twi thango ta. Hwnkhe chwng abo to chesta khai tongo replace khainani abono, sir. Hwnkhe borok to twi, chasu din twi mani hwnkhe to hoble tam bikolpo bebostha tong bong bagwi. Bongni bagwi Lengtibari o to tongari sir. O dino twi rohor khna ble sir chwng bongno. Rohor kai ko twi. Je twi phaikha twi to asa red color sing tong ble bongo twi bai khe nungnai borok. Bahai bongwi tongo. Hwnkhe IRP bongno rwgwi kamo ang kisa tongari ang kisa tot khna gana. Ari, noro abo twi, at least twi rok no dakti khlai di, ta le di ang twi hai rok no. Chwng twi sara ek din, 1 ghonta si tongwi maya. Bono ang wngkha sanmani, mane selo ni kunu bebostha rok khai mano hinwi. Lengtibari na? Lengtibari de no mo, Lengtibari mle na? Purbo Behala ta. Lengtibari colony. Susen complain riwo hin sadi, hingke bosani banner o wngkha swijak le. Susen complain rikha bo onek bar nai di, nini narok nong complain no wngkha tongna register o. Lengtibari colony. Ulo lama rok kasulai, twi rok bagwi lama rok kasulai khe norok hinjamnai ulo bujikha. Pump operator da tongni logi o sir? Pump operator kwrwi, sir, pump operator. Obo Renu sir, ao bini nok belai jalo, hai se bo somoi moton bo sar phaiya. Iko phungo somoi moton sar ya pho, pump operator. Current kisa disturb wng pore kheno motor off se. Hwnkhe tei se twi to kaya hwnwi bar bar sai tongo, twi to maya. Abono tabuk o je sajin nung je samani twi bo jaga leakage tong abono immediate thik khlaiwi bono twi rok nungnani bebostha khlaiwi di kisa. Twi gari pho phaikha. Kwrwi bono ang thaising call khaikha bwle, "Sir, ang nono thaising call khaiya diba gari phaiya," hinwi. Ehe, 2 din to twi thangkha do. Haiya da, 2 din twi thangkha, hwnkhe miya thangliya karon gari nosto. Khana phai phiran kaisa twi ni gari. Sir, obo twi bai nungwi maya, norok riti moton bo chwngno twi ri maya, hwnkhe Sunday hwnkhe chwng twi nungya da tongnai ba? Ang to nongno kok khaya bwle nok twi ta nung di. Haiya, bo o je Pandob bo ano ati hinsao, Sunday o khe chwng office bondo, chwng phai maya hinsao. Abo to hoi to bo nwng bo kaham khe phaimaliya na, kok khe gari nosto wngwi se twi thangya dino hwnkha hwnkhe. Bo amtwi hai kok se salangya ano, thaisingo simi no bo kok sawi atwi hai sao. Twi ridi kok kwrwi je twi rio, mo twi no to khirok se suglak bui sakai do, je twi ni condition. Abo khe bahai khe twi nung manai ba borok. Twi kaham ridi, twi no jotokhon pondo thik khai mesa, twi kaham khani di bongno. Ulo lama rok kasulai khe norok hinlangnai ble, twi ni bagwi lama rok kasulai jao kha hinwi. Naidi, abo naidi, tini bisingo twi kaham bebostha khlai di bongno. Pipe ni ya, o je twi tun phaimani, abo twi kaham tun phai di ta tini. Abo to kok kwrwi 1-2 din somoi nadi, kintu twi, tabuk twi tongma nungnani ble borok, abo je thik wngya sa. Rohor di, tak sari ko bongni twi nungnani se kwrwi ko, obo ama obostha. Tak sari bisingo bebostha khe rohor di. Sir, eko twi phaimani bwtwi naidi to, o ko, 15 din swkang ni mwtwi khe twi kwlaio, supply ni. O phai tong phuru. O phai tong phuru, hwnkhe tabuk khe first phailiya. Hwnkhe o ko da sapino bo ri rohor kha mo video ang o dino. Thik ase, tak sari ko phainai, tak sari ko twi phai khe ang tei sao di, bujikha? Abono sir, obo twi to do phaiyano do, Bo pipe borok thik khainai. Je pipe thik khaisa. Twi kaham ma ri phainai, twi kaham riya khe ano teisa sar di norok. Hingke sir, obo bo riti moton si sar phaiya, hingke chwng abo riti moton sar phaiya khe asugwi bini bola borok swlai tei kun borok dari nai kwtal chwng. Twi yakha di saka. Bono twi yakhana bagwi si bono chakri rio, beton man tongo. Tangwi riti moton twi sar yanai bo ma saroknai. Hingke bono swlai tei kun borok danai aro. Hingke sir, chini o jagani je borok tongma khe dak khe maya twi maya rok ta. Borok bo amtwi tei ko miya horo watwi phaimani kisa kisa abono yachaklai nwnglai tongo. Hingke borok khe sao sarigo borok to twi phaina kok, twi riphiya khe horo phone khai di ano. Hingke sir bai kok salaiwi mane mungsa da mane chini o koyek poribar ni bagwi prai 11 poribar wngano. Iko o jagani hoite morok soho o yang o mat gana ni hoite. Thik ase. Prai 1.5 mas ni upore wngwi tongo twi maya chini oro. Hingke chwng bar bar office o thangwi complain khaio. Hingke ah jaga thangwi boni wngko o kagoj khata o thangwi hwnwi wngko rok bo riwi kha. Complain riwi kha, hingke borok au au hinwi simi sao, hingke tabuk haya hwnwi borok chwngno 2 din twi riphaikha, obo twi nwng se maya chwng iko. Omo hai twi no ri rikha borok. Hingke abono tabuk teisa tini chini sir MDC, chini sir Prasmit phaiya hwnwi bo teisa phai naiphaikha, naiya hwnwi. Phaina norok sahorkha? Chwng ang sahorkha ta. Koita rogo saha, tini saha? Tini sahoro, tini sir no call khaimani. Time koita rok wngnani? Ekta lai drup rok. Aw, ekta rok wngnano. Ekta lai tabuk koita rok baji tong? Tabuk khai 10 minute kom 3ta baji tongo. Hingke tabuk sir phaiya hwnwi engineer bai kok saka. Hingke bo tini sarigo no rohornani hin saka engineer khe to taisa nangjaknani bagwi. Sama log logi, ekdom log logi no wngkha, wngma to. Twi maya onek din wngkha chwng. Hingke tabuk sir to sao phangko bwskango manano tini maya hingke teisa call khaidi. Tini jodi borok nwng rangnai twi kaham ri phaiya hingke teisa call khaidi hinwi sao. Hingke abono sa sao hingke. Bo para nong obo? Chini obo Purbo Behela, Lengtibari hinjago. Bwswk family rok tong nong oro? Chini oro twi maya khe prai 11, 10 hoite 11 family wngano. Hingke tini borok to joto manjak maliya sir hothat se phaiman bagwi.